Óigame, señor, señora, póngame usted mucha atención. ¿Quiere ganar dinero con su nevera y o lavadora? Tranquila, nosotros compramos neveras y o lavadoras dañadas y o usadas. Usted quiere vender, regalar, botar a la basura su nevera y o lavadora dañada y o usada. Tranquilo, nosotros se la compramos. Graciosito, malicioso. Y lo que es mejor, vamos a domicilio con todo el protocolo COVID-19. Dele clic aquí abajo al WhatsApp que le ponemos. Llámenos o escríbanos si usted quiere vender su nevera y o lavadora. Graciosito, malicioso. Lo esperamos.